Compartiendo palabra del Señor. El título del sermón es En medio de la tormenta. En medio de la tormenta. Y cuando nos referimos a tormenta, vamos a estar haciendo alusión a las circunstancias adversas, a las pruebas, a los momentos de dificultad. Ya se trate de dificultad financiera, ya se trate de dificultad en la salud, ya se trate de dificultad en distintos ámbitos, cualquiera sea. Cuando hablamos de tormenta, vamos a estar hablando de situaciones adversas, cosas que no podemos manejar naturalmente, que no podemos gobernar naturalmente. Amén. Una tormenta, nosotros como seres humanos no tenemos injerencia en la tormenta. No podemos decidir cuándo aparece, ni podemos decidir cuándo cesa. Cuando la tormenta viene, viene. Cuando la tormenta se presenta, te agarra prevenido o desprevenido, pero te llega. Hermanos, y las tormentas tienen distinta intensidad. Algunas son más al estilo chaparrones, algunas duran poco, algunas no hacen tanto destrozo, algunas no asustan tanto. Pero la realidad es que también aparecen esas tormentas que hacen desastres. Las que inundan completamente las calles, las tormentas que sacuden fuerte los techos de las viviendas, que hacen temblar las ventanas, que complican el bienestar general y que uno no puede gobernar, que te exceden. Traslademos esto al plano de las dificultades. Hay dificultades que vos podés sobrellevar, que son simples, que son sencillas. Se te enfermó el gato. Se enfermó el gato, bueno, veamos al gato, llevamos al gato al veterinario. Es decir, son cosas que las resolvés sencillas, ¿sí? Pero hay otras dificultades sobre las que vos, humanamente hablando, quiero aclarar, sobre las que vos, humanamente hablando, no podés gobernar. Situaciones familiares, situaciones financieras, situaciones que te abruman. ¿Alguno se ha sentido abrumado últimamente? Señor amado. Bueno, en medio de la tormenta es el sermón de esta noche y vamos a proceder a la lectura del texto bíblico en el Evangelio según San Mateo, capítulo número 14. Capítulo 14, a partir del verso número 22. Mateo capítulo 14, versículo 22. Lo tenemos, ¿verdad? Dice así: Enseguida Jesús hizo a sus discípulos entrar en la barca e ir delante de él a la otra ribera, entre tanto que él despedía a la multitud. Despedida la multitud, subió al monte a orar aparte. Y cuando llegó la noche, estaba allí solo. Y ya la barca estaba en medio del mar, azotada por las olas, porque el viento era contrario. Mas a la cuarta vigilia de la noche, Jesús vino a ellos andando sobre el mar. Y los discípulos, viéndole andar sobre el mar, se turbaron, diciendo: ¡un fantasma! Y dieron voces de miedo. Pero enseguida Jesús les habló, diciendo:
tened ánimo, yo soy, no temáis. Entonces le respondió Pedro y dijo: Señor, si eres tú, manda que yo vaya a ti sobre las aguas. Y él le dijo: ven. Y descendiendo Pedro de la barca, andaba sobre las aguas para ir a Jesús. Pero al verle, o mejor dicho, al ver el fuerte viento, tuvo miedo. Y comenzando a hundirse, dio voces, diciendo: Señor, sálvame. Al momento Jesús, extendiendo la mano, asió de él y le dijo: hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? Y cuando ellos subieron en la barca, se calmó el viento. Entonces los que estaban en la barca vinieron y le adoraron, diciendo: verdaderamente eres Hijo de Dios. Amén. En medio de la tormenta, vamos a ubicarnos en contexto. Terminando de darse la multiplicación de panes y peces, había venido una multitud de más de 5.000 personas. Cuando el texto dice que 5.000 fueron alimentados, significa que había 5.000 hombres, porque a las mujeres no se las contaba y a los niños tampoco. Así que ustedes multiplíquenle 5.000 caballeros, más mujeres y niños. Los que en realidad fueron alimentados habían sido una cantidad tremenda de gente. Ese milagro de multiplicación se había extendido de una manera muy amplia, había mucha gente. ¿Qué hace Jesús? Les dice: suban a la barca, vayan hacia la otra ribera, vayan enfrente, crucen el mar, vayan en la barca, yo luego los alcanzo, ustedes vayan. Bien, Jesús dice que despide a la multitud, ya comieron los panes y los peces, que Dios les bendiga, cada quien se va retirando y Él se queda solo a orar. El Señor se va al monte y se pone a orar. Gloria a Dios por nuestro Señor, que incluso siendo el Hijo de Dios, en su cuerpo y en su ser humano necesitaba estar en comunión con el Señor, cuanto más nosotros. Amén. Bien, pero cuando avanzamos en la lectura, nos encontramos con qué cosas ocurrieron. Entonces, en primer lugar voy a decir en esta noche: en la tormenta Dios se revela. Cuando vos estás en medio de la dificultad, cuando vos no sabés qué hacer, cuando hay circunstancias que superan tu capacidad, es momento en el que nuestro Dios Todopoderoso se revela a nuestras vidas. Se revela a tu vida, se revela a mi vida, está a nuestro alcance, se hace próximo, se hace ver, se hace notar. En otras palabras, en medio de la tormenta vos no estás solo, sino que el Señor se hace presente. Porque si los hijos de Dios, si el pueblo de Dios están atravesando un momento de peligro, de riesgo, de lo que fuere, el Dios Todopoderoso jamás nos va a abandonar, jamás te va a abandonar. El Señor, de la forma que fuera, y en este caso caminando sobre las aguas, en la cuarta vigilia de la noche, es decir, entre las 3 y las 6 de la mañana, estaba azotándose la barca con los discípulos dentro por las aguas y el oleaje. El viento menciona el texto bíblico y el Señor Jesús va aproximándose, bendito sea el Señor, caminando sobre las aguas. Vos la estás pasando mal, hermano, hay un Dios que se hace presente. Vos estás en un momento de aflicción, hay un Dios que no te abandona. Vos estás en un momento de escasez, hay un Dios que está presente y multiplica panes y peces. Vos estás en una situación compleja que no sabés cómo resolver, el Dios de paz viene a acompañar tu vida. No te
te va a dejar solo en medio de la tormenta. Este Dios que tenemos, que es un Dios de amor, que es un Dios justo y que ve todas las cosas, nunca va a soltar tu mano en medio de la tormenta. Amén. Ese es nuestro Dios. Hermano, estamos en medio de la tormenta, sobre la barca. Los discípulos no saben qué hacer. El agua la sacude de una forma fuerte, el viento y el Señor Jesús viniendo. Pero vos tenés que darte cuenta cuándo es este Dios todopoderoso el que se está acercando a tu vida y tenés que aproximarte a Él en lugar de tener temor. Amén. Que Jesús viniera caminando sobre las aguas revela a un Dios sobrenatural. Revela a un Dios que tiene poder, obviamente, sobre la naturaleza también. Pero cuando los discípulos lo vieron, no es que se alegraron. Empezaron, ¡un fantasma! Encima que estamos en la barca. Encima que se sacude fuerte, que Jesús se quedó en tierra. Además de que está el viento de esta manera, ahora resulta que vemos fantasmas. Hermano, tenemos que aprender a reconocer a Jesús, tenemos que aprender a reconocer a nuestro Dios cuando Él se nos revela sobrenaturalmente en medio de las circunstancias adversas. Porque Él tiene poder para hacerlo así. Él tiene poder para demostrarte, hijo, no estás solo, yo estoy acá a tu lado. No estás solo, no estás desamparado. Y fíjate que quien estás creyendo tiene poder para caminar sobre las aguas. Tiene poder para revelarse de la forma en la que Él quiera. Y hermano, cuando nosotros dialogamos con ustedes y ustedes con nosotros, a veces nos dicen, pastor, no me va a creer lo que pasó. Yo estaba orando y de repente, pero es el Dios. Es nuestro Dios que se está revelando a tu vida y que vos estás empezando a conocer. Amén. No te escapes del Señor. Arrímate a Él. Él viene a socorrerte. Él viene en tu auxilio. Él viene para que vos te des cuenta en quién estás creyendo. Amén. Gloria a Dios. Hermanos, en segundo lugar voy a decir, o mejor dicho, vamos a leer primero el verso 25. Me estoy acelerando. Verso 25. Mas a la cuarta vigilia de la noche, esto es, entre las 3 de la mañana y las 6 de la mañana, Jesús vino a ellos andando sobre el mar. Vuelvo a decir esto simplemente. Noche oscura. Entre las 3 y las 6 de la mañana está todo oscuro. A los discípulos se le vino la noche. ¿Vieron ese dicho que se suele decir cuando vos pensás que nada puede estar peor, que nada puede ocurrir, y sin embargo siguen aconteciendo cosas? De repente vos decís, bueno, estoy muy justo, nunca me pasó esto, no, pero encima se quemó la heladera. Y entonces decís, no, bueno, pero no puede pasar nada más. No, sí, puede. También la plancha ya no anda. Es decir, se vino la noche. El Señor viene a revelarse con su resplandor en medio de la noche. Nunca pienses que la estás atravesando solo. Y me atrevo a decirte algo más. Nunca creas que sos el que peor la está pasando, porque siempre hay alguien al que le está pasando más cosas que a vos. Pero que hay personas que se ponen, no, porque a mí me pasa esto y me pasa lo otro. No, pará, hay gente que la está pasando peor. Pero acá vamos a ver cómo atravesar la tormenta. En medio de la tormenta, ¿qué ocurre? En segundo lugar, vamos a ir al verso número 31 y voy a decir, en la tormenta la fe es probada.
Bien, verso 31. Dice: al momento Jesús, extendiendo la mano, asió de él y le dijo: hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? Me salteo una serie de cosas que voy a retomar en un ratito del relato del texto bíblico. Pero permítanme decirle esto. Usted y yo en más de una ocasión nos sentimos, wow, espectaculares en la presencia del Señor y le decimos: Señor, aumenta nuestra fe. Señor, quiero ser una mujer de fe. Señor, quiero ser un hombre de fe. Padre, estoy orando para que los dones del Espíritu fluyan dentro de la iglesia. Señor, le creo a tu palabra. Amén. Bien. ¿Cómo aumenta nuestra fe? Ay, hermana, que el Señor la bendiga. Nosotros decimos: Señor, quiero crecer en fe. Pero tu fe va a ser probada. ¿Dónde es probada tu fe? En medio de la tormenta. Amén. Pero no era que yo decía: Señor, dame más fe, y ¡pum!, afloraba la fe y ya estaba, y yo ponía la mano y se sanaban todos los enfermos. No era así. Tu fe va a ser probada. ¿Dónde se prueba la fe? En la adversidad, en la prueba, en la tormenta, en la circunstancia. Entonces, esa circunstancia adversa, que no es consecuencia de pecado, sino que son circunstancias que se presentan, son a la misma vez instancias que el Señor permite que vos atravieses para ver cómo la vas a atravesar. ¿Dónde va a estar puesta tu confianza? ¿Dónde vas a depositar tu fe? ¿Qué clase de acciones vas a recurrir? ¿Qué vas a hacer? ¿Cómo te vas a comportar en medio de esa adversidad? Ahí aflora y ahí se ve si hay fe o si no hay fe. Hermano, es muy fácil cuando vos decís: ¿qué le pasa a fulanito? Por favor, a ver, confiemos en el Señor. Padre, sana. Le falta fe. Es muy fácil desde afuera decir: esto es así, así, basta, se terminó. Pero la fe se mide cuando vos estás en medio de la tormenta. Tu fe queda al descubierto, queda expuesta cuando sos vos la persona que está atravesando la adversidad, no el hermano de enfrente, no el que está sentadito a tu lado, no el que tiene sus necesidades cubiertas. Cuando vos te encontrás en esa circunstancia, ¿qué vas a hacer? ¿Dónde tu confianza? ¿Y cuánto tiempo vas a permanecer confiando en Dios cuando aún estás en la tormenta? Amén. Vuelvo a decir, hay tormentas que son cortas, pero hay otras que se extienden en el tiempo. Y a veces la persona dice: no, yo sé que el Señor me va bien, hermano, gloria a Dios. Duró una semana, no sé, Dios se olvidó de mí, ya no sé más que... Voy a decir: ¿qué pasó? ¿Qué fue lo que yo escuché unos días atrás? Donde la fe desbordaba. ¿O eran solo palabras sin vivencias? Hermanos, en la tormenta la fe es probada. Y la fe tiene que salir aprobada. Cuando usted pase por en medio de la tormenta, usted tiene que aferrarse al Señor. Amén. Nuestra fe tiene que salir aprobada. Cuando pasemos por en medio de la tormenta, vamos a avanzar. En tercer lugar voy a decir: en la tormenta hay que obedecer. Amén. Vos estás en medio de la tormenta. No, yo voy a hacer esto, aquello. No, hermano, estás mal. Eso es como querer hacer que una tormenta literal sea calmada por tu deseo. No.
así: en medio de las circunstancias adversas, vos tenés que obedecer. ¿Obedecer a quién? Obedecer al Señor. Obedecer a su palabra. Obedecer a lo que Dios dice para el caso particular que está aconteciendo. Vamos a leer en el texto bíblico versículos 27 y 28. ¿Lo tienen? Vamos a leer desde el 26, así nos queda más completo. Y los discípulos, viéndole andar sobre el mar, se turbaron, diciendo: ¡oh, fantasma! Y dieron voces de miedo. Pero enseguida Jesús, y acá prestamos atención, les habló diciendo: ¿qué cosa? Tened ánimo, yo soy, no temáis. Tened ánimo, yo soy, no temáis. Hermano, no hay cosa más compleja que lidiar con el cristiano desanimado, con aquel que decayó completamente, con aquel que no está entendiendo que Dios estipula en su palabra formas en las cuales conducirse en medio de la adversidad. Amén. ¿A quién hay que obedecer en medio de la tormenta? A la palabra del Señor. Y acá avanzo. 28. Entonces le respondió Pedro y dijo: Señor, si eres tú, manda que yo vaya a ti sobre las aguas. Y él le dijo: ¿qué? Ven. Y descendiendo Pedro de la barca, andaba ¿dónde? Sobre las aguas para ir a Jesús. Si vos obedeces la palabra del Señor, si vos le obedeces al mandato de Dios en medio de la tormenta, en medio de la adversidad, hermano, hasta caminar sobre las aguas. Y yo te explico algo: la tormenta no había cesado. Porque alguno dice: sí, está todo bien caminar sobre las aguas, pero el problema lo tengo. Discúlpame, acá Pedro camina sobre las aguas obedeciendo la voz del Señor en medio de la tormenta. La tormenta no había cesado. Hermanos, si vos necesitas que cese la tormenta para creerle a la palabra de Dios, entonces no hay fe ahí. Fe es la certeza de lo que se espera y la convicción de lo que no se ve. Todavía está de noche, todavía está turbio el asunto, todavía pasan cosas. Sin embargo, mi fe está depositada en el Todopoderoso. Sin embargo, nosotros como pueblo del Señor tenemos que obedecer a la palabra de Dios. Señor, tú eres mi sustento. Señor, tú eres mi pronto auxilio. Señor, voy a poner los ojos en Jesús, el autor y consumador de la fe, mirando a Cristo, puesta nuestra mirada en el Omnipotente, se llega a la otra orilla. Puesta la mirada en el Omnipotente podemos avanzar. Amén. Ay, qué fácil, pero usted no está pasando lo que yo estoy pasando. Cada quien pasa lo que tiene que pasar, mi estimado hermano. Y para ponernos a contar cosas, hermano, créeme que hay un montón de cosas que podemos llegar a decir y son testimonios para la gloria del Señor. Yo te digo cómo se atraviesa la tormenta. Vos elegí cómo la querés pasar. Yo prefiero mirar al Todopoderoso. Yo prefiero tener la mirada en aquel que me va a llevar a la otra orilla. Prefiero tener la mirada en aquel que sé que tiene poder para sanar, en aquel que tiene poder para multiplicar, en aquel que tiene poder para resolver. Puesto los ojos en Él, en el que es justo. Bendito sea el nombre del Señor. Aleluya. Él tiene poder para hacer grandes cosas y también para hacerlas pequeñas, pero Él decide cuándo hacerlas. La tormenta no termina cuando vos querés que termine, termina cuando Dios probó tu fe y tu fe salió aprobada. La tormenta termina en los tiempos de Dios, no termina en lo que nosotros querramos. Amén. Pero en el transcurso, si vos no querés que te trague el agua,
En el transcurso, si vos querés salir victorioso de esa situación, vencedora de esa situación, hermano, hay que obedecer a la palabra del Señor. Hay que obedecer a su palabra. ¿Cómo puede ser que faltan ciertas cosas y enseguida el pueblo del Señor entra en desánimo? ¿Cómo puede ser que afrontamos determinadas dolencias y enseguida el pueblo del Señor entra en desánimo? No puedo, no, me duele, no. A ver, miremos al sanador por excelencia. A ver, multipliquemos nuestra confianza en el Señor. Él nos va a sacar adelante en cualquiera sea la situación. Amén. Hermano, la tormenta la pasamos todos. Quédese tranquilo que su tormenta, si usted no la tiene en este momento, va a llegar. Porque en el mundo tendréis aflicciones, pero confiad, yo he vencido al mundo, dice el Señor. Confiemos en Él. Hay victoria en el Señor. Hay victoria en nuestro Dios. Aleluya. Hermanos, voy a decir en cuarto lugar, en la tormenta, la duda te hace caer. Y esto es un tema relevante. Este es un tema real y es un tema que nosotros tenemos que tener muy claro, porque cuando atravesamos la tormenta tenemos que estar confiando plenamente en nuestro Dios, asidos de su palabra. En medio de la tormenta es fácil cuando todo marcha bien. Es fácil cuando hay abundancia, es fácil cuando la salud rebosa, es fácil cuando todo está en orden, pero cuando todo se descalibra, ahí aflora tu fe. Amén. Hermanos, vamos a continuar leyendo el mismo pasaje que hemos nosotros tomado lectura hace un instante. Dice así, 29, retomo desde ahí. Y él dijo, ven. Y descendiendo Pedro de la barca, andaba sobre las aguas para ir a Jesús. 30. Pero al ver el fuerte viento, tuvo miedo. Y comenzando a hundirse, dio voces diciendo, Señor, sálvame. Sigo con el 31. Al momento Jesús, extendiendo la mano, asió de él y le dijo, hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? Hermanos, no nos vamos a engañar ni vamos a mentirnos entre nosotros. Ser cristiano y seguir al Señor te hace salvo. Obedecer su palabra, aceptarlo a Él en tu corazón y vivir conforme a su voluntad te hace salvo. Estar en oración, estar en comunión con el Señor te hace salvo. Gloria a Dios. Pero hay realidades. La vida que nosotros vamos a transitar en este mundo no va a estar perfecta, ni va a ser un camino de rosas preciosas. Amén. Hay momentos en los que las rosas están espectaculares, gloria a Dios por esos momentos, pero hay momentos donde justamente la adversidad se va a hacer presente. Entonces, ¿acércate a Cristo? Sí. Si te acercás al Señor no tenés más problemas, mentira. Hay problemas, pero tenés cómo sobrellevarlos. Hay dificultades, pero tenés de quién asirte para salir victorioso. Pero los problemas no van a cesar de forma permanente. Gloria a Dios por esos espacios, esos estadios que el Señor te permite a vos, a nosotros y a todos tener, en donde todo está calmo. Amén. Pero de repente se larga la tormenta. A veces ni siquiera la ves venir. Miren, en esos días que el Señor nos concedió el privilegio de poder tomarnos unos días de descanso en el verano, estuvimos
en la playa. Desde lo personal, me gusta mucho el tema del agua, ¿no? El mar, me gusta mucho. Estábamos en la playa y se veía un día tan bonito. Disfrutamos del agua, está todo precioso. De repente empezó a soplar un viento y toda una nube, un nubarrón negro importante, empezó a avanzar de una forma brusca, abrupta. Miramos eso y un vendedor, no me acuerdo si era vendedor de churro, de pochoclo, un vendedor de algo que estaba ahí, nos dijo: en 2 minutos vuela todo. Yo miraba para el mar, un sol espectacular. Miraba hacia atrás las nubes negras, pero densas, terribles. Habrán pasado 2-3 minutos, voló todo. De golpe él dijo, dio su explicación. Da la vuelta el viento, no sé qué, y se larga. Claro, gente de la zona conoce, uno va y disfruta unos cortos días ahí. Empezaron a volar sombrillas por todos lados, se puso todo oscuro, viento que no podía ser la arenita que te castigaba terriblemente, porque creo que el viento hace volar la arena y te sacude fuerte. La tormenta se largó en cuestión de minutos. Era un día espléndido. A razón de 10 minutos se hizo la noche, caía agua, volaban las sombrillas y todo estaba oscuro. A veces vos no ves venir la tormenta y te atrapa, te alcanza, te llega. Bueno, hay alguien que está para socorrerte en medio de la tormenta. Pero cuando vos dudás, como lo hizo Pedro, porque en lugar de seguir viendo y confiando en el que caminaba sobre las aguas, se distrajo viendo lo fuerte del viento y lo peligroso de la tormenta. Cuando Pedro dudó, el agua se lo tragó. Señor, sálvame. El Señor asió su mano y lo sostuvo. Pero hermano, ¿por qué dejó de caminar sobre las aguas? Porque la duda tomó su ser, porque decidió mirar lo grande del problema en lugar de mirar lo grande que es Dios. Porque se sintió abrumado por las circunstancias al desviar su mirada del Señor que estaba caminando sobre las aguas. Hermano, exactamente lo mismo nos pasa a nosotros cuando comenzamos a mirar los problemas adversos en lugar de mirar al Dios que tiene poder para resolverlos, que tiene poder para llevarnos a la otra orilla, que tiene poder para darnos victoria. Miremos al Señor, que la duda no cobre ventaja, que Satanás, el diablo, no te envuelva, que no te distraiga de lo que vale la pena, que no te distraiga, que tu mirada no se fije en otra cosa, que no sea el Señor que te hace caminar en victoria. Amén. Hermanos, tenemos que ser avisados, advertidos. Tenemos que tener en claro la palabra del Señor, tenemos que obedecerla. Bendito sea Dios. Y hermanos, concluyendo, volvemos al texto que hemos leído nosotros. 32. Y cuando ellos subieron en la barca, y hablamos de Jesús y de Pedro, ¿qué ocurrió? Se calmó el viento. Entonces los que estaban en la barca vinieron y le adoraron diciendo: verdaderamente eres Hijo de Dios. ¿Sabes cuándo se calma el viento? Cuando realmente estás bien cerquita del Señor. Bien cerca del Señor. Cuando Él sube a la barca, cuando Él toma control de la circunstancia,
cuando vos le permitiste llegar al lugar en el cual vos estabas, ahí se calma la tormenta. Hermanos, muchas veces no es que Dios no nos quiere socorrer, es que nosotros nos corremos. No es que Dios no extiende su mano, es que nosotros seguimos dudando. ¿Será el Señor que me quiere ayudar? Muchas veces no es que el Señor no está ahí poniendo su mano para sostenernos, sino que nosotros no logramos identificar que es Dios. Y hasta tenemos temor, porque el Señor se pone y se revela de una manera sobrenatural. Hermanos, acerquémonos a Dios. Confiemos en el Señor. Tu tiempo no tiene que utilizarse en mirar las circunstancias adversas que te van a entretener y te van a llenar de duda. Tu tiempo, utilízalo mirando al Señor, el que de verdad te va a ayudar a llegar a la otra orilla, el que no te abandona. ¿Atravesamos problemas difíciles? Sí. ¿Circunstancias adversas? Sí, pero sabiendo que la victoria está segura. Sabiendo que a la otra orilla, tomado del Señor, llegamos. Sabiendo que no nos va a dejar ahí tirados con que el agua nos va a tragar. Sabiendo que su mano está para asirnos. Amén. Entonces, en esta noche yo no sé si vos estuviste dudando, ni siquiera sé en qué consiste tu tormenta. Yo sé las mías, ¿sí? Ahora, yo no sé si en algún momento dudaste, no sé si tenés puesto los ojos en Jesús, no sé si se decayó tu semblante, no sé si tu fe está decayendo o si estás bien abrazado al Señor. Pero yo te invito a que actuemos de la forma correcta. A tener un momento de oración, un tiempo de oración. No sé tu circunstancia, pero sé que el Dios real está acá. No sé exactamente lo que pasa, pero sí sé que el que tiene control sobre los vientos es nuestro Señor. Y nosotros tenemos acceso con aquel que creó los cielos y la tierra. Hermanos, a través de la oración tenemos acceso a aquel que es dueño del oro y de la plata. Tenemos acceso a aquel que dice la palabra y la palabra se cumple, su palabra se obedece. Tiene autoridad en los cielos, en la tierra y debajo de la tierra. Ese es mi Dios. A Él yo le quiero servir y adorar, y a Él le voy a mirar. Y te invito a que lo miremos juntos en medio de cualquiera sea la situación, porque Dios es real y su presencia se quiere mover en medio nuestro. Bendito sea el nombre del Señor. ¡Aleluya! Bendita la presencia del Señor. Te invito a orar juntamente conmigo. Si quieres, ponete de pie. Alabado sea el Señor. Aleluya.